Un sueño saludable y reparador es regenerador y fuente de energía para las personas. El dispositivo antirronquidos SL70 de Beurer les ayuda a usted y a su pareja a conciliar el sueño, dormir de corrido y comenzar el día con energía. A continuación le ofrecemos algunos consejos para utilizar el dispositivo antirronquidos SL70. Antes de usarlo por primera vez, cargue el aparato durante al menos 3 horas. Luego descargue la aplicación gratuita Beurer Sleep Quiet en el App Store o en Google Play. Conecte a continuación el dispositivo antirronquidos con la aplicación. Mantenga para ello pulsada la tecla de encendido y apagado del dispositivo antirronquidos durante 3 segundos hasta que el piloto de funcionamiento comience a iluminarse. Seleccione el tamaño de almohadilla que mejor se adapte a su oído. Colóquese el dispositivo antirronquidos en el oído. Gire la almohadilla de forma que la abertura señale en la dirección del conducto auditivo. Después podrá acostarse como acostumbra. Active Bluetooth en su smartphone para transferir los datos registrados a la aplicación Beurer Sleep Quiet. Pulse la tecla de encendido y apagado del aparato durante 3 segundos para apagarlo tras levantarse. Una breve vibración confirma que el dispositivo se ha apagado correctamente. Siga las instrucciones de uso y de seguridad. Un sueño saludable es más importante que nunca. Conciliar mejor el sueño, dormir de corrido y comenzar mejor el día con el dispositivo antirronquidos SL70 de Beurer.